Chayqa wakin allqukunaqmi gárgulata pasanku. Cierto, chaynan kanpas, chaynan kanpas. Llaqtapi yanqa pumpuyachkan. Llaqtata hanrachkan. Así saludamos a los cuatro ayllu de Cabana Sur. Purucha, Paya, Lechuja, Juliana. Anchayta yakarquchata pasayku en el pueblo de Aucará. Oblin Mejía Chinchay, mi esposa, Genoveva Chinchay Yauri por Aucará. Makinpi traguchayo. Ima uchawan, ima uchawan. Hey, hey, hey. Ajá. Hey, hey. Ya gata, ya gata. Hakut, hakut, huna auto ramanta, huna auto ramanta ya. Kaya pinahima saksaru kontike. Akatin mo San Tomas, akatin mo San Tomas. Bien.